Class 9th Maths Exercise 1.5 Question number first, they find the determinant of the following matrices and evaluate them. Given the from 1 to 8, the determinant find co matrices. First, the matrices of determinant calculate. Let's suppose your matrix the matrix A, which is equal to A, B, C, and D. Determinant of A बराबरी मंग बा दा A चेकम में दाब दाशन दो लाइनों के बन को और दा यहाँ चेकम मैट्रिक्स थे दाब हम मंगा दो लाइन के बन को बियो लाइन बा A, B, C, and D उस बस चलू को उस पर मंगा दा नंबर और दा A और D बखबल में इसके मल्टीप्लाई को A मल्टीप्लाई D यो माइनस साइन बोली को और ब्या बमंगा C और B मल्टीप्लाई को C and B दे दमंगा वायु determinant of A तासु गोरी चिदाबा हमेशा मंग सरा द यो स्क्वायर मैट्रिक्स फाइंड की जे कम मैट्रिक्स मंग सरा स्क्वायर ही दागे बमंगा डिटरमिनेंट फाइंड को और डिटरमिनेंट दा का तरीका रा चिदा नंबर बरावालू दाबा दसरा मल्टीप्लाई को बिया बा यो नेगेटिव साइन उली को चाहे तमंगा हो चिदा फार्मूले वाला माइनस यो नेगेटिव साइन बिया बा दा नंबर रावालू दसरा बे मल्टीप्लाई को दी तमंगा वायु डिटरमिनेंट पदी के मंग सरा फर्स्ट नंबर फार्ट दे A is equal to 5 1 6 and minus 4 दा मंग सरा यो मैट्रिक्स है उस पर डिटरमिनेंट सिंग पॉइंट को determinant of A which is equal to 5 6 minus 4 and 1 फर्स्ट पमंग सो को चिदा नंबर बरावालू दे नंबर सब मल्टीप्लाई को 5 मल्टीप्लाई 1 उस फार्मूले वाला माइनस उस पद्दा नंबर रावालू और 10 मल्टीप्लाई को उस दे नंबर सर ऑलरेडी -4 देना मंग ब्रैकेट वाचो -4 मल्टीप्लाई 6 दा मंग सर राले 5 मल्टीप्लाई 1 5 मल्टीप्लाई 1 नमंग सर जी 5 उस तासु गोरे दा माइनस पखबल से राले और दा द्वारा चिदा सुखबल में इसके मल्टीप्लाई की दी नमंग सर जी -4 मल्टीप्लाई 6 तदीन राजी -24 द -24 बरावालू दिल तबे फुट को -24 द -24 मंग सर दी ना रागले दे नो फाइनल बमंग सर जी 5 दा माइनस बा दी माइनस जरा बुखरी मंग सर बसशी प्लस चकला यो माइनस डबल माइनस सर जरा बुखरी दे मतलब दार च दिल तक कम नंबर दे लेट्स सपोज 2 और दिल तक 3 जगह दोना जरा फुन दा माइनस माइनस बजरा बुखरी दा मंग सर प्लस शी और नंबर बा पल में इसकी मल्टीप्लाई शी और कशन दा माइनस माइनस बजरा बुखरी प्लस बशी और 24 उस पे दा दोना मंग 8 को देना बसरा शी 29 दा मंग सर राले determinant of A मंग सर राले 29 दी के सिर्फ तासु द साइन वाला चकम तासा प्लस पकार दे माइनस पकार दे आगा सिर्फ याद साथी और द फार्मूले वाला दा माइनस मंग सर फार्मूला के माइनस कम देगी राजी पदी मन मंगा उस पार्ट नंबर 2 को पार्ट नंबर 2 दे मंग सरा मैट्रिक्स B which is equal to 4 -2 5 and 13 उस पर मंगा सो को determinant of B which is equal to 4 -2 5 13 दावदा लाइन के बन को बिया बा 4 मल्टीप्लाई 13 दा बदसर मल्टीप्लाई को बिया बा यो माइनस उली को फार्मूले वाला -5 दा 5 पर मल्टीप्लाई को दी -2 सर 5 मल्टीप्लाई -2 दी नमंग सर ले चक्कल मंगा 4 द 13 सर मल्टीप्लाई को दी नमंग सर राजी 52 तसोस गोरी दाम मंग सर ज़रब दे दाम ज़रब दे दा यो माइनस द सर शो यो द सर शो दो माइनस ज़रब हुरी अलामत फाइनल फर्स्ट प्लस राजी 5 by 2 से ज़रब हुरी मुझसे बस राशि 10 द फाइनल आंसर मंग सर राले डिटरमिनेंट ऑफ B which is equal to 62 दा मंग सर डिटरमिनेंट ऑफ B राले दाशा मंग सर पार्ट नंबर 3 दे पदी के इसके C which is equal to 11 7 minus 6 and 5
determinant of C which is equal to 11 multiply 5 फार्मूले वाला minus 6 multiply 7 दाम 10,000 आपको दार आले माइनस फार्मूले वाला माइनस और -6 multiply 7 तीन नंबर आज 5 minus minus plus 6 multiply 5 42 नदी नमक सराले 7 and 9 97 C determinant is equal to 97 part number 4 चकम दे the matrix D तथा सुबखपल हो गई उस मंग सर दे part number 5 matrix E which is equal to 2p minus 3q r minus s determinant of E which is equal to 2p minus 3q r minus s दा नंबर बरावालू दसरा बेज़रब को which is equal to 2p multiply minus s फार्मूले वाला माइनस दा नंबर बरावालू दसरा बेज़रब को r multiply minus 3q लामंग सराले उस तदी नमंग सराले E determinant which is equal to 2 minus बिल्तर दसरा प्लस से दा माइनस से माइनस प्लस मल्टीप्लाई माइनस 2 p x और s राले माइनस दा यो माइनस थे यो माइनस दारे न माइनस प्लस 3 r and q दा मंग सरा फाइनल राले E determinant which is equal to minus 2ps दा पर फुलमेंस के ज़रा वो खरीद का चिता मंग सरा मल्टीप्लिकेशन वाला साइन दे p multiply s नदी नमंग सरा ले 2ps plus 3rq दा मंग सरा determinant of E राले दाशन मंग सरा part number 6 दे if which is equal to 0 1 0 1 determinant of f which is equal to 1 multiply 1 फार्मूले वाला minus 0 multiply 0 which is equal to 1 determinant of f which is equal to 1 दाशन मंग सरा question number 7 दे g which is equal to 6 minus 11 minus 1 and minus 3 Mangba determinant of g which is equal to multiplication of these two number 6 multiply minus 3 फार्मूले वाला माइनस बिया बमंगा दादवा नंबर मल्टीप्लाई को खपल में की दादवा नमंग सबराशी -1 multiply -11 ये नमंग सराशी नदी वाला नंबर ना -18 दा माइनस पखपल जरा ले उस मंग सरा दा नंबर बाती दा माइनस दे यो और यो माइनस दारे नो माइनस प्लस और 1 multiply 11 नमंग सराशी 11 -18 उस बदा माइनस और दा प्लस ज़रा बुखरी नो माइनस बराशी और 11 नो दिन नमंग सराशी 9 and 2 -29 दा दिन नमंग सरा द g determinant राले -29 दा मंग सरा वैल्यू राले द g determinant For the question number 1 के last part है which is equal to part number 8 h which is equal to a c 0 0 and b तब हम determinant मालूम है determinant of h which is equal to multiplication of ac with b acb minus 0 which is equal to acb h determinant मंग सराले acb question number 2 दे which of the following matrices or singular and which are non-singular चमंग सर अब एकम matrices singular थे और कम non-singular थे वो singular और non-singular सतोई चिगला मंग दे यो matrix दे यो square matrix determinant find को determinant दा मंग सर determinant दा determinant पे मंग गुरु चिदे द value मंग सरा कचर दा मंग सरा द 0 बराबर राले द मतलब दार च determinant मंग find को मंग सर 0 बराबर राले दी तमंग वायु यो singular matrix चिकला दा determinant मंग सर राशि दा 0 नहीं बराबर दी मतलब दार च या बता 0 ना greater ही या बता 0 ना लेस हो 0 बराबर नहीं या नेगेटिव या पॉजिटिव हो लेकिन 0 बनी दी तमंग वायु नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स चिदा मैट्रिक्स ए कम दे दा मंग से यो नॉन सिंगुलर दे वाली नॉन सिंगुलर दे कचिदा दा डिटरमिनेंट मंग सरा 0 ना दे बराबर
let's suppose موږ سره دا فرست نمبر فارټ دی ډیټرمنټ اف ا موږ فایند کو a which is equal to 5 3 2 1 بیا موږ ملټیپلیکیشن وکړو دا نمبر برابر د سره ملټیپلای کو 5 ملټیپلای 1 فارمولی والا minus 2 ملټیپلای 3 which is equal to 5 multiply 1 5 minus 2 multiply 3 6 which is equal to minus 1 دا موږ سره ډیټرمنټ اف ا راځي آیا دا 1 د 0 برابر دی not equal to 0 نو موږ به وایو hence matrix A is a non singular matrix چې موږ سره چې کوم A دی دا یو موږ سره یو نان سنگولر میټرکس دی ولې نان سنگولر ځکه چې د ډیټرمنټ موږ سره 0 برابر نه دی راغلی دغه شان پارت نمبر 2 دی موږ سره which is equal to B which is equal to minus 3 6 minus 2 and 4 determinant of B which is equal to minus 3 multiply 4 formula wala minus and this minus 2 multiply 6 dina mo sara shi minus 12 4 3 12 minus 12 us da yo minus da da plus show do cheki 12 multiply 12 is equal to 0 no mo sara le determinant of B is equal to 0 نو چې کله موږ سره ډیټرمنټ د 0 برابر راشي نو موږ وایو دا میټرکس موږ سره یو سنگولر میټرکس موږ وایو چې B موږ سره څه شی دی یو singular matrix دی ولی ځکه چې د ډیټرمنټ موږ سره د 0 برابر رااله ځکه دا موږ سره یو singular matrix دی ځکه چې د ډیټرمنټ د 0 برابر رااله پارت نمبر 3 دی موږ سره C which is equal to 3a minus 2b 2a and b determinant of C which is equal to multiplication of 3a into b 3a multiply b formula wala minus 2a multiply minus 2b dadi ramang sarashi 3ab minus minus plus 2 multiply 2 4 and ab mang sarale 3ab plus 4ab then mang sarale 7ab determinant of C which is equal to 7ab no da mang sara C mang sara yo non singular matrix de but equation number 2 ki last part de part number 4 which is equal to D which is equal to minus 3 6 2 and minus 4 determinant of D which is equal to multiplication of minus 3 with minus 4 minus 3 multiply minus 4 formula wala minus 2 multiply 6 nadina mang sarale minus minus plus 3 doni 3 4 12 minus 2 chaki 12 D which is equal to 0 namang sarale D is equal to 0 determinant of D. Question number 3 find the adjoint of the following matrices mang ba was adjoint find ko adjoint se share adjoint of a matrix se adjoint of a matrix the your matrix adjoint na sa matlab let's suppose mang say matrix se matrix A which is equal to A B C and D the adjoint sa barabar mang boli ko E A D J adjoint of A is equal to adjoint of A mang sara your matrix C اوس د دې میټرکس اډجوائنټ سره برابر هغه یو میټرکس او هغه میټرکس په منګه لیکو څنګه اډجوائنټ د یو میټرکس سی د یو میټرکس اډجوائنټ منګ سره بزاده خود یو میټرکس سی خو هغه د دې میټرکس نه بدلی څنګه بدلی د دې دوه نمبرو چې دا منګ سره کم لاین باندې کم نمبرز دي د دې به منګه پوزیشن چینج کو डी به بر لاړ شي ا به لاندې راشي صحیح شو او چې کم منګ سره دا لاین دی چې کوم د پاره مونږه په ډیټرمنټ کې فارموله کې ماینس لیکو نو صرف د دې علامت پسې شي بدل شي چې ماینس سی پلس بشي چې پلس نو ماینس بشي مونږ سره دې ته مونږ وایو اډجوائنټ نو اوس مونږ سره چې کوم ګیون میټرکس دی میټرکس A which is equal to 1 2 3 4 د مونږ اډجوائنټ مالي به مونږ بولیو کې اډجوائنټ of A which is equal to دا به مونږ ریپلیس کو خپل منځ کې د دې نه موږ سره شي 4 and 1
او د منګه علامت چینج کو ساين به چینج کو موږ سره راشي -3 ان -2 ځکه چې د مخکې نه داسې شری پلس ته چې سو سره نشته نو د سره پلس دی نو موږ سره فائنل adjoint of a موږ سره 4 -2 -3 and 1 رالی part number second دی موږ سره b which is equal to -3 -1 2 and 3 adjoint of b which is equal to د دې به موږ پوزیشن چینج کوو موږ سره راشي 3 به بره لاړ شي او -3 به لاندې راشي او د دې میټرکس په موږ د دې لاین په موږ ساين چینج کو علامت په چینج کو نو دلته څه شي +2 دی نو دلته به څه شي -2 دلته موږ سره څه شي -1 نو دا به موږ سره +1 شي دا موږ سره adjoint of b رالی part number 3 دی which is equal to c which is equal to 2 -4 3 and 1 adjoint of c which is equal to 1 2 د دې پوزیشن چینج شو د دې سره او د دې دوانو به علامت چینج شي which is equal to -3 and +4 ولی +4 موږ سره دا رالی ځکه چې دلته مخکې موږ سره -4 نو علامت چینج شو په adjoint کې part number 4 د موږ سره میټرکس d which is equal to -3 6 2 -4 adjoint of d which is equal to د دې به موږ پوزیشن چینج کو نو موږ سره راشي -4 and -3 او د دې میټرکس په موږ د دې لاین په موږ ساين چینج کو دا موږ سره -2 شي دا -6 شي نو موږ سره adjoint of matrix D which is equal to -4 -6 -2 and -3 final answer موږ سره رالی